a chroeso eto i sianel YouTube Tabernacl Llwynhendy. Mae rai fi ddweud dwi yn teimlo hiraeth am eich gweld chi a bod gyda chi fel pobl yr arglwydd, ond i ni'n gweddio y bydd y recordiad yma eto yn galondyd, yn fendith i ni, ac yn dod â chlod a gogoniant i'r arglwydd. Gawn ni glywed ychydig o eiriau nawr i'n harwen i addoli o Salm 95. Dewch canwn yn llawen i'r arglwydd, rhwng floedd o'r foledd i graig ein hiachawdwriaeth. Down yw bresenoldeb a diolch, gorfoleddwn ynddo a chaneuon mawl, oherwydd Duw mawr yw'r arglwydd, a brenin mawr gorywch yr holl dduwiau. Dewch, addolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron yr arglwydd a'n gwnaeth. Gawn ni wrando ar air Duw nawr, a'r darlleniad heddiw yn dod o lyfr y datguddiad, pennod 4 a phennod 5. Ar ôl hyn edrychais, ac weledd ddrws wedi ei agor yn y nef, a dyma'r llais a glywswn gyntaf yn llefaru wrthyf fel sŵn utgorn, yn dweud, tir difynnu yma, a dangosaf i ti'r pethau y mae'n rhaid iddynt ddigwydd ar ôl hyn. Ar unwaith, yr oeddwn yn yr ysbryd. Ac wele, yr oedd gorsedd wedi ei gosod yn y nef, ac ar yr orsedd un yn eistedd. Yr oedd hwn yn debyg ei olwg i faen iaspis a sardion, ac o amgylch yr orsedd yr oedd enfys debyg i emrallt. O amgylch yr orsedd yr oedd hefyd bedair gorsedd ar hugain, ac ar yr rhain 4 henuriad ar hugain yn eistedd mewn dillad gwyn, ac ar ei pennau goronau aur. O'r orsedd yr oedd fflachiadau mellt a sŵn taranau yn dod allan, ac yn llosgi ger bron yr orsedd yr oedd 7 ffagal dan. Yr rhain yw 7 ysbryd Duw. O flaen yr orsedd yr oedd môr megis o wydr, tebyg i'r isial. Ac yng nghanol yr orsedd ac o'i hamgylch, yr oedd 4 creadur byw yn llawn o lygaid o'r tu blaen a'r tu ôl. Yr oedd y creadur cyntaf yn debyg i lew, a'r ail i lo. Yr oedd gan y trydydd wyneb dynol, ac yr oedd y pedwerydd yn debyg i eryr yn hedfan. I'r 4 creadur byw yr oedd 6 adain yr un, ac yr oeddent yn llawn o lygaid o'i hamgylch ac o'i mewn, a heb orffwys ddydd na nos yr oeddent yn dweud, Sanct, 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 yw'r arglwydd Dduw holl a lluog. Yr hwn oedd, yr hwn sydd, a'r hwn sydd i ddod. Pan bydd y creaduriaid byw yn rhoi gogoniant ac yn rhydedd a diolch i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, yr hwn sy'n byw beth bythoedd, bydd y 4 henuriad ar hugain yn syrthio o flaen yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, gan addoli'r hwn sy'n byw beth bythoedd, a bwrw ei coronau ger bron yr orsedd a dweud, teimlo'n wyt ti, ein harglwydd a'n Duw, i dderbyn y gogoniant a'r anrhydedd a'r gallu, oherwydd ty di a greodd bob peth, a thrwy dewyllus y deithant i fod, ac y creuwyd hwy. A gwelais yn llaw dde, yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, sgrôl, a'i hysgrifen ar y wyneb ac ar y cefn, wedi ei selio â 7 sel. A gwelais angel nerthol yn cyhoeddi a llef uchel, pwy sydd deilwng i agor y sgrôl ac i ddatod ei seliau. Nid oedd neb yn y nef, nac ar y ddaear, na than y ddaear, a llai agor y sgrôl, nac edrych arni. Yr oeddwn i'n wylo'n hudil am na chafwyd neb yn deilwng i agor y sgrôl nac i edrych arni. A dywedodd un o'r henuriaid wrthyf, paid â gwylo. Wele, y mae'r llew o lwyth Jwda, gwreiddyn Dafydd, wedi gorchfygu ac ennill yr hawl i agor y sgrôl a'i 7 sel. Gwelais oen yn sefyll yn y canol, gyda'r 4 creadur byw rhwng yr orsedd a'r henuriaid. Yr oedd yr oen fel un wedi ei ladd, ac yr oedd ganddo 7 o gyrn a 7 o lygaid. Yr rhain yw 7 ysbryd Duw, sydd wedi ei hanfon i'r holl ddaear.
Daeth yr oen a chymryd y sgrôl o law dde yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, ac wedi iddo gymryd y sgrôl, syrthiodd y 4 creadur byw a'r 4 henuriad ar hugain o flaen yr oen, ac yr oedd gan bob un ohonynt delyn a phiolau aur yn llawn o arogl darth. Y rhain yw gweddïau'r saint, ac yr oeddent yn canu can newydd fel hyn. Teimlo'n wyt ti i gymryd y sgrôl ac i agor ei seliau, oherwydd ti a laddwyd, ac y brynnais di dduw a thwaed, rai o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl, a gwneithos twy yn urdd frenhinol ac yn offeiriau di'n Duw ni, ac fe deyrnasant hwy ar y ddeiar. Yna edrychais a chlywais lais angylion lawer, roeddent o amgylch yr orsedd a'r creaduriaid byw a'r henuriaid, a'i rhif oedd myrdd myrddiynau a miloedd ar filoedd. Meddent a llef uchel, teimlo'n yw'r oen a laddwyd, i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais pob peth a grewyd, yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar ac ar y môr, a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen, y bor mawl a'r anrhydedd, a'r gogoniant a'r nerth, byth bythoedd. A dywedodd y 4 creadur byw, Amen. A syrthiodd yr henuriaid i lawr ac addoli. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. I ni'n diolch i ti o arglwydd am gyfle newydd i ddaddoli di nawr, ac i ni'n gofyn i ti'n helpu ni i ddaddoli di mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Nad i ni ddim yn gallu dod at ein gilydd yn llythrenol, i ni'n gweddio am dy ras arglwydd yn wir i ddaddoli di yn nawr. Oherwydd yr wyt ti'n deimlo'n. Diolch am gael ein atgoffa nawr, mae ti sydd ar orsedd y nef, ti sydd yn llywodraethu dros bob peth a phawb o'th nefoedd. Ac o arglwydd i ni'n falch iawn o ymuno yn addoliad y nef i blygu ger dy fron a chydnabod mae ti sydd Dduw, ein crewr a'n cynhaliwr ni. Ti hefyd yw Duw ein iachawdwriaeth, ein achubiaeth ni yn yr arglwydd Iesu, ac i ni falch o ymuno yn y mawl i'r oen hefyd. Teimlo'n yw'r oen a laddwyd. I ni'n diolch am yr efengyl eto heddiw arglwydd. I ni'n diolch yn fawr am dy gynhaliaeth, am dy ofal bob dydd, am dy drigaredd a dy dosturi i bawb ar wyneb deiar arglwydd. I ni'n diolch bod yr haul a'r glaw yn dod ar y drwg a'r da, a bod ti'n gwenu ar y cyfiawn a'r anghyfiawn yn dy dosturi. Ond arglwydd i ni'n diolch yn fwy am efengyl Iesu Grist, bod ti wedi anfon dy fab, a bod e wedi dod i fod yn oen yr aberth, wele oen Duw, sydd yn tynnu ymaith bechod y byd. I ni'n diolch arglwydd, bod ti ddim wedi'n gadael ni yn ein pechod, yn ein gwrthryfel, yn ein trienni, ond dy fod ti wedi tosturio, dy fod ti wedi caru'r byd yn y fath fodd, nes anfon dy fab annwyl. Gyn ni'n diolch eto amdano fel yr oen a laddwyd trosom ni, dros ein pechod ni ar y groes. Gyn ni'n diolch bod e wedi atgyfodi y trydydd dydd yn fuddugoliaethus ac wedi esgyn i'r nef, a'i fod e yna nawr yn cynrychioli ei bobl, ei fod e wedi anfon yr ysbryd glân i fod gyda ni, i weithio yn ein plith ni arglwydd. Gyn ni'n diolch ac yn ni'n gweddio eto y bydd yr ysbryd sanctaidd yn gweithio trwy gyfrwng y gwasanaeth hwn nawr. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod dy air di gyda ni, bod yr ysbryd glân wedi arwain dynion yr Hen Testament ac wedyn y Testament Newydd i gofnodi dy air di ar ein cyfer ni. Gyn ni'n gweddio heddiw y byddwn ni yn gallu derbyn dy air di o arglwydd o'r ysgrythyr, ac y byddwn ni'n cael gras i gredu ac ymateb i ti yn iawn, ac y bydd e'n dwyn ffrwyth yn ein bywydau ni. Helpa ni arglwydd yn yr amser dyrys yma i fod yn halen, i fod yn oleuni yn y byd.
Ac o arglwydd, i ni'n gofyn am dy drigaredd. Unwaith eto, i ni'n gofyn i ti drigarhau wrth ein gwlad ni o arglwydd. Ac o arglwydd i arwain ac i alw llawer eto arglwydd at Iesu Grist. Ac i'r bywyd, y bywyd trygwyddol sydd ynddo fe. O arglwydd, derbyn ein diolch ni nawr. I ni'n gofyn i ti i faddau ni, ein dyledion, ein pechodau ger dy fron, yn rhinwedd aberth Iesu Grist. Arwain ni felly a derbyn ein diolch mwyn ei enw. Amen. Ydych chi erioed wedi teimlo bod y byd allan o reolaeth? Falle nawr oherwydd y feirws yma, y coronavirus. Falle chi wedi teimlo hyn o'r blaen wrth i ni feddwl am bethau sy'n digwydd yn y byd. Pethau fel newyn, daeargryn, tsunami, rhyfeloedd wrth gwrs, terfysg, lladd, stabio, erledigaeth a'r Gristnogion, locustiaid nawr yn gwneud pob math o niwed yn nwyrain Affrica a Pakistan. Ac mae'n hawdd meddwl weithiau bod y byd yma fel tren sydd allan o reolaeth yn llwyr ac yn mynd yn gynt ac yn gynt nes bod e'n crasio. Beth sy'n digwydd? Pwy sydd wrth y lliw? Oes na rywun? Ydy e wedi colli reolaeth? Wel, mae'r darlleniad heddi, datguddiad 4 a 5, yn rhoi cipolwg ar y nefoedd i ni. A'r nefoedd, wrth gwrs, medde'r Beibl, yw canolfan grym y bydysawd. O fanna mae popeth yn cael ei reoli, medde'r Beibl wrthon ni. Ac mae'r orsedd yn y canol, lle mae'r brenin mawr, Duw ei hunan, wrth gwrs. A mae golwg pawb, llyged pawb ar yr orsedd. Maen nhw'n troi ato fe, maen nhw'n plygu ac yn ei addoli fe. Y Duw trygwyddol. Y Duw sydd yn greawdwr nefoedd a daear. Yr un sydd ar sgrôl yma yn ei law. Felly ni'n gweld bod y nef yn berthnasol i'r ddaear. Dyn nhw ddim ar wahân, heb gysylltiad â'i gilydd. Duw yw y creawdwr ni, ein cynhaliwr ni. Ac wrth gwrs fe yw ein gwaredwr ni hefyd trwy Iesu Grist. Wel nawr te, beth am y sgrôl yma? Mae'n ddarlun rhyfedd mewn ffordd. Mae ganddo sgrôl yn ei law. Beth yw'r sgrôl? Beth yw ystyr hwnna? Wel, hanes y byd. Pwrpas Duw yn hanes y byd. Fod y byd yn cael ei liwio a'i arwain gan Dduw yw bwrpas ef. A'i bwrpas yn ôl y Beibl yw gorchfygu y drwg, gorchfygu pechod, gorchfygu'r un drwg, troi pobl, dod â phobl sy'n bechaduriaid, sy'n llygredig, i fod yn newydd ac yn lân fel Iesu Grist yn y pen draw, a cael creadigaeth newydd. Ond, dyma'r cwestiwn, pwy sy'n gallu agor y sgrôl? A mae'n ofid, does neb yn deilwng, pwy sydd yn y nef neu ar y ddaear. Ond os, mae na un, yr arglwydd Iesu Grist. Beth yw ei gymwystere? Pam mae e'n gymwys i liwio cwrs hanes, i lywodraethu nawr o'r nef, a'r bopeth? Wel, mae y llew o lwyth Jwda. Mae yn adlewyrchu'r Hen Testament a'r proffwydoliaethau y bydde y brenin yn dod o Jwda. Nid Dafydd nawr, ond y brenin, y Meseia. A mi ddaeth yr arglwydd Iesu wrth gwrs o lwyth Jwda. A nid dim ond brenin Israel yw e, ond brenin yr holl fyd wrth gwrs. Brenin brenhinoedd ac arglwyddi. Ac mae'r llew, mae ddisgrifio fe fel llew yn cyfleu dewrder a grym nerthol. Ac yn ei meddwl am ddewrder y ffaith bod wedi dod o'r nef i'r ddaear, yr ymgnawdoliad, i adael y nefoedd, i adael y gogoniant, i ddod i'r byd yma, y byd i ni'n byw ynddo fe, y byd i ni'n ofni amdano fe'n aml, y byd i ni'n gwaredu amdano fe'n aml. Mae wedi dod i'r byd yma, yn un ohono ni. Ac yn ei ddewrder a'i nerth, mae wedi gwrthsefyll y drwg yn llwyr. Gwrthsefyll Satan, gwrthsefyll pob temtasiwn, wahanol i chi a fi,
wedi sefyll. Wedyn, yn ei ddewrder ac yn ei gariad, wrth gwrs, mae wedi cymryd cyfrifoldeb dros bechod dynion. Mae wedi cymryd y cyfrifoldeb, wedi cymryd pechod ei bobl arno fe ei hunan, a'i clirio nhw, talu am y cwbl, talu'n dyled ar groes Calfaria. Ac i'n gweld wedyn ni yn yr atgyfodiad, ei rym a'i nerth i deyrnasu, yn un cyfiawn a heddychlon. Ac wedyn mae e'n wreiddyn Dafydd. Hynny yw, mae'r Beibl yn gweud bod e'n fab Dafydd, a mae e'n arglwydd Dafydd hefyd. Oedd e'n fab Dafydd yn ôl y cnawd. Dafydd oedd un o'i dadau fe, ond fel Meseia, ac fel mab Duw wrth gwrs, oedd e'n arglwydd Dafydd. Ac wrth i ni glywed proffwydoliaeth am y Meseia, gwreiddyn Dafydd, a gwreiddyn Jesse, dyma beth i ni'n darllen, oedd ysbryd doethineb a deall ganddo, ysbryd cyngor a chadernid, ysbryd gwybodaeth ac ofn yr arglwydd. Nid un sy'n barnu yn ôl y golwg yw e, mae'n barnu'n gyfiawn. Mae'n taro a lladd y rhai anwyr, mae'n erbyn anwiredd mewn gwirionedd. Mae'n gallu llywodraethu yn gyfiawn a sefydlu gwir heddwch. Dyma fe, yr arglwydd Iesu Grist. Wedyn, fe yw'r oen a laddwyd. Mae'n atgoffa ni o'i dynerwch yn mynd fel oen i'r lladdfa wrth gwrs. A'i barodrwydd yn cael ei arwain, cael ei offrymu dros ein pechod ni. Mae hwnna'n rhyfeddod yn dyw. Ac wedyn, mae wedi cael ei aberthu, mae wedi cael ei offrymu, mae wedi rhoi ei waed wrth gwrs. Ac oedd y gwaed yn golygu y bywyd, mae wedi rhoi fywyd troso ni. I'n ryddhau ni o'n pechodau, yn gwneud ni yn frenhinoedd ac yn offeiriad, medde'r Beibl. I ni'n gallu nesau at Dduw, i ni'n cael hawl i ddod ato fe, ac i ni'n cael nerth ganddo fe i orchfygu a sefyll yn erbyn pechod yn ei nerth e. Ac mae e, wrth gwrs, wedi gallu sathru pechod a Satan dan draed. Mae wedi talu wrth farw drosto ni am yr hawl yna i sathru y gelyn dan draed. Wel, dyna fe, ac mae'r Beibl yn dweud wrthon ni, mae fe sydd wrth y lliw. Falle bod chi'n cael hwnna'n anodd i credu heddi, ond dyna'r gwirionedd, dyna mae'r Beibl yn ei ddweud. A mae yna gliwiau, chi'n gweld, amlwg yn y Beibl i brofi hynny. Cael gyfleu 4 nawr, 4 cliw amlwg yn y Beibl, a mynd trwyddyn nhw yn weddol gloi. Yn gyntaf, mae e'n lliwio hanes gyda tosturi. Mae'r Beibl yn dweud bod yr haul a'r glaw yn dod ar y drwg a'r da, y cyfiawn a'r anghyfiawn. Dyw hi byth mor ddrwg ag y gallai fod arno ni yn y byd yma. Ac yn llyfr Datguddiad, fe sy'n agor y seliau yma. Ac mae yna sôn am 7 utgorn yn cyhoeddi beth sy'n mynd i ddigwydd yn y byd. A 7 ffiol, hynny yw 7 pla. A fe, sylwch, sy'n agor, fe sy'n rhoi y pethau hyn, fe sydd wrth y lliw, fe sy'n cymryd yr awennau. Nawr, mae yna bethau ofnadwy'n digwydd. Mae'r Beibl yn dweud hynny, mae Datguddiad yn dweud hynny, a dyna realiti wrth gwrs. Ond mae yna ffiniau a therfynau. Pan i chi yn wneud bwyd, chi'n dilyn reseit i wneud bwyd. Dwi wedi ystyried wneud bara nawr falle. Wel, mae rhaid chi fesur yn ofalus. Faint o siwgr, faint o flawd, faint o ddŵr, faint o olew, faint o halen i roi. Mae rhaid chi fod yn drefnus a rheoli a mesur yn fanwl. A fel yna mae'r arglwydd Iesu, chi'n gweld, gyda cwrs hanes y byd yma. Pan mae sôn am y pethau fel rhyfel, fel newyn, fel marwolaeth, erledigaeth, daeargryn ac yn y blaen, mae yna fesur iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn ddi-derfyn, dyn nhw ddim yn ddi-fesur. Na, mae sôn am gwarter y byd yn cael ei effeithio, neu ar y bwyaf 1 rhan o 2. Hynny yw, nid bod hwnna'n llythrennol, ond mae hwnna yn dangos mae yna gyfyngiadau, mae yna derfynau y bob amser. Oes, mae yna elfen o rybydd, mae yna elfen
o gosb wrth gwrs. Mae Duw yn gyfiawn ac i ni'n anghyfiawn. Mae yna bethau sydd yn dod sydd ddim yn hawdd i cymryd. Ond chi'n gwybod beth? I ni'n haeddu llawer mwy. Os nawn ni fod yn onest a meddwl fel i ni wedi trin Duw, mae e yn ein trin ni mewn ffordd mor rasol ac mor drigarog. Mae rhaid i ni gofio a meddwl o ddifri am hynny. Mae'n rhyfeddod bod e'n ymwneud â ni o gwbl, wrth gwrs. Bod e'n ymwneud â'r byd o lygredd a phechod o gwbl. Ond mae e, achos mae'n caru'r byd, a mae ganddo fe gynllun i ddod â byd newydd, creadigaeth newydd i fodolaeth yn y pen draw. Ac felly mae'n fodlon ymwneud â'r byd fel y mae e. Mae'n fodlon ymwneud hyd yn oed â Satan. Mae e'n cael rhyw fesur o ganiatâd i wneud i bethau fe, ond dim ond mesur yw e. Mae'n gorfod cael caniatâd a dyw e ddim cael mynd dim pellach na mae Duw yn dweud wrtho fe. Y gwir yw, mae'n ryfedd cyn lleied o arwyddion o farn a dicter Duw sydd yn y byd mewn gwirionedd. Ond mae e yn gwneud i ni feddwl, mi ddyle fe wneud i ni feddwl, wel, mae yna farn, mae rhaid i fi ateb am y mywyd ger bron Duw rhyw ddydd. A tybed ydy'r pethau sy'n digwydd nawr yn wneud i ni feddwl, wel, siwt mae Duw yn teimlo am y mywyd i, amdano ni. Sut dwi'n edrych o flaen Duw? Mae rhaid fi ateb iddo fe rhyw ddydd. A mae hwnna'n bwysig i'n harwain ni, wrth gwrs, at Dduw, i edifarhau a troi ato fe o'n pechodau. Ond mae'n rhyfedd cyn lleied, mae'r arwyddion barn a dicter mewn gwirionedd. A mae hwnna'n profi i fi, mae'r arglwydd Iesu sydd wrth y lliw. Yn ail, mae'r Beibl yn dweud bod i bobl yn mynd i gael ei gadw'n saff. Ym pennod 7 o llyfr y datguddiad, enghraifft, mae sôn amdanyn nhw wedi cael eu selio. Y sel yma. Ac chi'n meddwl nawr am fynd i'r siop a chi'n prynu bwyd fel bwyd babi neu rhyw jar fel yna, a mae yna sel arno fe. Mae'n dweud chi, os yw'r sel di torri, pidwch a cymryd e. Falle bod rhywun wedi ei agor ac ymwneud ag e, ymhel ag e, a rhoi rhywbeth ynddo fe. Mae'r sel yn cadw fe'n saff, chi'n gweld? A'r darlun yma, mae'r ysbryd glân yw y sel. I'n cadw ni'n saff yn y byd yma nes bod ni'n cyrraedd y gogoniant. Ac wedyn ni, nes ymlaen ym mhennod 7, mae yna dyrfa, na allneb i rifo yn y gogoniant, wedi cyrraedd yn saff, wedi dod trwy gystuddiau bywyd, wedi dod trwy'r cwbl. A maen nhw'n lan trwy gredu yn Iesu Grist, trwy waed yr oen. A maen nhw allan o gyrraedd pob newyn a syched, hael, gwres, dagrau, poen, y colledion maen nhw wedi cael yn y byd. A maen nhw gyda yr oen sy'n ei bugeilio nhw, ddydd a nos. Wedyn, pan ni'n gweddio, mae'r Beibl yn dweud bod yna arogl darth yn mynd lan, incens, gyda'n gweddiau ni. Mae hwnna'n dangos rhywbeth hyfryd iawn. Mae Iesu Grist yn y nef, pan ni'n gweddio, mae'n eiriol trosto ni. Hyd yn oed pan ni ddim yn gweddio, mae'n eiriol trosto ni. Ac mae i ymbil ef gyda'n gweddiau ni, dros ein gweddiau ni. Wedyn mae'r ysbryd glân. Mae e hefyd yn gweddio gyda ni, yn ocheneidio gyda ni. Gyda gocheneidiau tu hwnt i eiriau. Di ni ddim yn gwybod weithiau siwt i weddio. Ac wedyn ni, ni'n clywed am dystiolaeth yr Efengil. Y 2 dyst ym mhennod 11. Maen nhw'n cael eu rhoi farw, a wedyn maen nhw'n dod nôl yn fyw. Ac fel yna mae tystiolaeth yr Efengil. Weithiau mae'n mynd yn isiel. Weithiau mewn ambell i ardal mae fel petai wedi diflannu, ond wedyn ni'n mynd yn ôl. Mae'n dod nôl yn fyw. Mae'n cael ei adfywio. Pam? Achos bod e wrth y lliw, wrth gwrs. Achos bod e ar y blaen. Ac wedyn ni, mae y cyhuddwr, mae Satan, ydy mae ar waith, ydy mae e'n elyn i ni. Ond mae'n cael ei dawelu. Mae'r cyhuddwr yma sy'n ein cyhuddo ni ac eisiau'n condemnio ni. A dim gobaith i ni fel pechaduriaid. Mae fe sydd wedi arwain i bechod yn y lle cyntaf. Mae'n cael ei dawelu. I ni'n gallu dawelu fe i raddau. Siwd trwy waed Iesu Grist sy'n ateb am bob pechod yn ein bywyd ni. A trwy dystiolaeth yr Efengil, mae hwnna'n rhoi tangnefedd a heddwch i bobl Dduw yn y frwydr mae'n erbyn Satan.
Pam? Mae wrth y lliw. Ac yn ola, yn y pwynt yma, mae pobl yr arglwydd yn aros yn ffyddlon tan y diwedd. Y darlun sydd yma yw bod yna rhyw fwystfil mawr, Satan yw wrth gwrs yn y pen draw, ac mae'r bwystfil yn ymosod, mae'n sefyll dros angrediniaeth, anifioldeb, bydolrwydd, anffyddiaeth. Ond maen nhw'n saff, mae henwau nhw yn llyfr bywyd yr oen, a maen nhw'n gallu sefyll yn erbyn y bwystfil hyd yn oed. Bwystfil sy'n dod o'r môr i ymosod arno ni. A wedyn mae yna fwystfil o'r tir hefyd. Na chi ddarlun, ond problemau tu fewn i eglwys Iesu Grist, ymosodiadau tu fewn, gai ddisgeidiaeth, gai athrawiaeth, twistio'r efengyl. Ond mae gwir blant Duw yn cael ei cadw trwy'r cwbl i gyd. Pam? Mae ar yr orsedd, mae wrth y lliw. Yn drydydd, bod yna arwyddion barn a dicter yn y byd, oes i raddau, ond mae hefyd, wrth gwrs, yn ddydd gras. Ym mhennod 6, mae'r sêl cyntaf yn cael ei agor, a mae yna farchog ar geffyl gwyn yn mynd allan, a mae gwahanol farn ynglyn â hyn, ond i fi'r arglwydd Iesu yw a'r efengyl yn mynd allan i goncro neidiau a chalonnau dynion, a dod â nhw i deyrnas Dduw. Ac wedyn ni, mae yna sgrôl fach ym mhennod 10, gair Duw, gair yr efengyl. Mae'n felys, a gras Duw yn felys i bechadur. Mae'n felys bod yna faddeuant, mae'n felys bod yna feddyginiaeth a ryddhad i ni, mae'n felys bod ni'n gallu cael perthynas o gariad gyda Duw ein harglwydd. Mae yna fel ystra i gael profi cariad Duw yn cael ei dywallt ar led yn ein calonnau ni. Wrth gwrs, mae yna chwerwd ar hefyd. Mae rhaid i ymwadu a ni'n hunain. Mae yna frwydr ysbrydol, mae yna frwydr yn erbyn diafol, cnawd a byd. Ac eto, ar y sgrôl fach yma, mae gwaith Duw, mae cynllun Duw, gair Duw yw a mae'n cael ei gyflawni. Mae bwriad dirgel Duw yn cael ei gyflawni'n berffaith. Wrth gwrs, mae gynllun i ddod a'i bobl ato fe o'r holl fyd yn cael ei weithredu a'i gyflawni. Ac wedyn ni, yn ola, mae neges y triangel. Mae'n ddydd gras, chi'n gweld, a maen nhw yn cyhoeddi rhybydd grasol eto o'r efengyl dragwyddol i bob cenedl, llwyth ac iaith. Grandwch, medden nhw. Mae nerth dynol, mae teyrnasoedd dynion yn mynd i gwmpo. Dyn nhw ddim yn mynd, edrychwch arnyn nhw, edrychwch ar hanes. The rise and fall yw pob un ohonyn nhw, heblaw teyrnas yr arglwydd Iesu Grist. Dewch ato fe nawr. Pidiwch a ffindio'ch hunan tu fas i'w deyrnas. Dewch ato fe. Achos mae yna bywyd nefol. Mae yna orffwys tragwyddol yn yr arglwydd. Ac wedyn ni, yn ola, yn bedwerydd, y pedwerydd pwynt, mae buddugoliaeth yr arglwydd Iesu yn sicr. Fe sydd yn ennill y dydd, a dyna thema'r Beibl i gyd, a dyna thema llyfr y datguddiad. A mae yna ganeuon trwy llyfr y datguddiad. Mae yna dyrfa ddi-ri o'n i'n sôn amdani, gwaredigaeth, achubiaeth oddi wrth ein Duw ni. Mae wedi cynllunio, mae wedi gweithredu, mae wedi cyflawni ei fwriad i achub ei bobl, i ddod â creadigaeth newydd. Wedyn mae yna gan o holl bobl y nef, lleisiau'r nef, ym mhennod 11. Diolch bod Duw yn Iesu Grist wedi ymddangos fel brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi, gyda phob glin yn plygu, gyda phob tafod yn cyffesu. A mae'n mynd i deyrnasu, wrth gwrs, am byth. And he shall reign forever and ever. Wedyn mae can y 144 o filoedd, eto can y saint yn y nef, can y rai sydd wedi cael eu hachub. Ydyn maen nhw wedi eu hachub a'i cadw yn ddiogel tan y diwedd, nes cael iachawdwriaeth lawn, rhyddid llawn, prenedigaeth llawn yn Iesu Grist. Ac yn ola, mae rhai sy'n gorffygu'r bwystfil, dyma nhw eto, saint Duw, yn canu. A maen nhw'n canu am weithredoedd rhyfeddol Duw. Ei achubiaeth, wrth gwrs, i ni, yr efengyl, a buddugoliaeth dros y bwystfil, y gelyn,
Satan y diafol, ac mae yna glod a gogoniant i Dduw am byth. Wel, dyna ni. Mae'r Efengyl, mae'r Beibl yn dweud wrthon ni, mae'r arglwydd Iesu sydd wrth y lliw. Mae ar waith, mae e'n lliwio'r cwbl i'w bwrpas ei hunan. Llawn trigaredd, mae'n ddydd gras, mae e'n diogelu ei bobl, a fe fydd yn ennill ac yn gorchfygu yn y pen draw. Yn gweddio bod hyn yn rhoi hyder mawr i ni yn yr Efengyl ac yn yr arglwydd, bod e'n rhoi tangnefedd mawr i ni yn y dyddiau hyn a beth bynnag sydd yn digwydd. Ni'n gweddio y bydd rhai falle yn meddwl, wel, ydw i'n perthyn i'r deyrnas sy'n mynd i ennill, ydw i'n perthyn i'r brenin sy'n mynd i fod yn feddigol. Wel, dewch ato fe nawr, dewch ato fe heddi, dewch i gredu ynddo fe nawr. Mae'n galw arnoch chi, mae'n barod i'ch derbyn, pwy bynnag a ddaw, i ydi parhau a troi ato fe am fywyd tragweddol. Wel, diolch i'r arglwydd, mae fe sydd yn y blaen, mae fe sydd wrth y lliw, car ei ben bwrgoron. Amen.